Matthai Thawngṭha dal khatnak, caang khatnak in caang 17nak tiang. A cungtlangpi Jesuh chuahkehnak kong. Jesuh Khrih chuahkehnak cu hitihin a si: Amah cu David tefa kha a si i David cu Abraham tefa kha a si. Abraham cu Isak pa a si, Isak cu Jakob pa a si, Jakob cu Judah le a unau pawl pa a si. Judah cu Perez le Zerah pa a si. An nu cu Tamar a si. Perez cu Hezron pa a si. Hezron cu Ram pa a si. Ram cu Aminadab pa a si. Aminadab cu Nahshon pa a si. Nahshon cu Salmon pa a si. Salmon cu Boaz pa a si. A nu cu Rahab a si. Boaz cu Obed pa a si. A nu cu Ruth a si. Obed cu Jesse pa a si. Jesse cu Siangpahrang David pa a si. David cu Solomon pa a si. A nu cu Uriah nupi kha a si. Solomon cu Rehoboam pa a si. Rehoboam cu Abijah pa a si. Abijah cu Asa pa a si. Asa cu Jehoshafat pa a si. Jehoshafat cu Joram pa a si. Joram cu Uzziah pa a si. Uzziah cu Jotham pa a si. Jotham cu Ahaz pa a si. Ahaz cu Hezekiah pa a si. Hezekiah cu Manasseh pa a si. Manasseh cu Amon pa a si. Amon cu Josiah pa a si. Josiah cu Jekhoniah le a naule hna i an pa a si. Cu caan ah cun Israel mi cu Babilon ram ah sal ah an kalpi hna. Babilon i sal i an kalpi hna hnuah Jekhoniah cu Shealtiel pa a si. Shealtiel cu Zerubbabel pa a si. Zerubbabel cu Abiud pa a si. Abiud cu Eliakim pa a si. Eliakim cu Azor pa a si. Azor cu Zadok pa a si. Zadok cu Akhim pa a si. Akhim cu Eliud pa a si. Eliud cu Eleazar pa a si. Eleazar cu Matthan pa a si. Matthan cu Jakob pa a si. Jakob cu Josef pa a si. Josef cu Mary va a si. Mary cu Messiah timi Jesuh nu kha a si. Cucaah Abraham in David tiangah chan 14, David in Babilon i sal i an tan tiangah chan 14, sal i an tan in Messiah chuah tiangah chan 14 a si. Matthai Thawngṭha dal khatnak, caang 18nak in caang 24nak tiang. A cungtlangpi Jesuh Khrih chuahnak. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Josef he khan an i ham i asinain an i um hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha aa hngalh. A hamtu Josef cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a tlinnak hnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cucaah Josef cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimhmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlantiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Josef nih a sak.